Martang yang mahita ali di bata Jehovah na husobahami huhapor hami di bagasan kuar di Tuhan Yesus Kristus ramoti sodangi hati-hati daud pikiran nami di nalau manangihon hatam. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna amanginang haang ginapinariwot na niolongan di bagasan Kristus Yesus hata ni debata nagabetur pupjanita dihita di partikyanon ima dinit sian buku sada Musa biddu 50 mamuka maisian ayat 15 tolhas tu ayat 20 sada songon mahata ni debata didok disi di papos si Joseph rohani ha anggina alay mabiar doa ka anggini si Joseph dung mati amana sidai akanina nasida ma atik tung beha di hosom si Joseph pita maon gabi di pasudul tuhita sudina roa na itabain tu ibana jadi martona mana sida tu si Joseph ninna hata ni amat tu ahami tagas somate dope ibana songonoma dok kamu tu si Joseph say marpamuati maroham di hajahaton di haanggim dohot di dosa di nasidai etung naroa do nabinahin nasidai tu ho ope say marpamuati maroham di hajahaton ni akan aposo ni debata ni amatai alay tangis do angko si Joseph dung didok nasida songoni tu ibana dungi lao dohot akka hangginay marsinggang manasida tu juluna akanin nama ida mahamion na posom mahami dunginin na si Joseph mamadok nasida unak kamu mabiar aida guru di debata do nangaw najat do niya tututahin ni rohamu na do pakaw alay na din gaddo hapatean ni debata patupahon songon nani ida muna sadaryon lao panguluhon bangso nabulon ope unang mabiar hamu aw mamarmuluh kamu dohot anak komunay dungi diapuli manasida pasabapon roha nasida ido yang bo sahatna amang inang nanyolongan di bagasan Kristus Yesus arong dosa dan lirik lagu na tutudang asing behi dihita ima namadok harta yang paling berharga adalah keluarga namar lapatan keluarga sejatina ima arta naum marga jala di bagasa keluarga dohita perjodoh sahali marsiajar diajari makaholongi marsiurupan sapakilalaan dohotlan akan asing nauri nalinggan alay ternyata madalani ngulu rapdot keluarga daksay mura jala mardala denggan ala memang somanna dohot keluarga do nagkudang persauran jala boy do gabi muncul perselisihan manang perbedaan alani perbedaan pendapat alani pangiburuan jala gabi oro do makorhon sakap naroa di bagasar roha gabi adong roha balas dendam molo nang mana sipata olo do namar hamarangi gabi musuh dalam selima molo di padau dang memungkinkan alay molo di paluas gabi acit pakilalaan molo masa si songoni rikot si tutudu ganu palak mangingot ia sugo ni roha ima pilihan na sotikos jalan mampena cik ni roha na terus mergajang-gajang dang rasai pengampunan memang mungkin mau diulahon jala cit roha mengulang ala itu tuh ujungnya gawe mangalehon kelega ado damini roha dohot marsonang-sonang amang inang turpuk hata ni debata di sadarion masari taon sadaki ada di bagasan sada keluarga na cukup rentan masa pelampiasan dendam sude keluarga ni si Jakob hatiai nunga maringanan di Mesir martau-tau lelingna si Joseph na nunga gabi haposan ni Raja Parao di hatiai patupahon akan narikot tu amana dohot ha anggina keluarga tentu sada keluarga besar na diuluhon ni sada ama iman margoar si Jakob alay amanginang nagabi muncul musai persoalan ima dung moding si Jakob
Hahaanggi ni si Joseph hatiai gabe mabiar di keda ni gabe roholson ni nasida. Diingot nasida buha pa bahinan ni nasida najahati tu si Joseph nojui. Gabe naroni nasida ma baloson ni si Joseph do pabahinan nami dumoding amanamion. Tutu amanginang biaridang nasumbar sidalian. Molohita noaing di situasi si songon nasida raolo do sarupa pemikiratta. Ditikidang adong no hata secara langsung si Joseph tuha ang ginay na madok nung ngadisesa si Joseph hasalaan ni nasida. Sudah diampuni. Ditiki parjulusahani jupang muse jala ditadda ha ang ginay na si Joseph doi sasitong na biar do rohani nasida. Jala ditiki holat taringot tu sakap ni debataro dihatahos si Joseph tu nasida. Dang adong taringot tu manesa hasalaan ni nasida manang hajahaton ni nasida. Pasti dotong diingot nasida kisah ni si Esau na medendam-dendam tu si Jacob. Dang olo dibunuh iba na si Jacob ala dang olo iba na manabay kesedihan ni ama na makahulungi iba. Di pahimado hama mati ni si Ishak. Bayon ni si Joseph mahal na sarupa tu nasida. Tentu pemikiran na wajar doi. Ala memang si Joseph tung masay jonok jala anak kasihan ni si Jacob do iba. Atik do haburjuan na dipatuh pa si Joseph tu salut keluarga besar nai holad ditujuhon jala diulaon siala ni amana sajo duk suarong be amanai totong do patupan ni si Joseph tuha anginai si songoni mono tapayut ihut saritona disesa si Joseph do di ujung na hasalani ha anginay nang anong iba na balas dinda amang inang marhite turpug jamitong adong ma tolu si pasahaton na tuhita jala sirimanotta naparjolo gabe si bahay dami di keluarga gabe si bahay dami di keluarga pesal men 123 sada didok di si ida ma dengan nai dohot sonang nai molo tung pungusa hudulan akan marang di bahasa Indonesia takas didok sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun maserikot do amanginang hita madalani ngolu rap dohot keluarga ima di bagasan holong parma hamaranggion dohot hasadaan ni roha. Tentu si Jacob gabe sahalak ama na dingin do di keluarga. Di halomohon jara disakapi si Jacob do asa mangulu di bagasan harameon hasadaan sahudulan dohot holong ni roha sudi yan akon nai. Dan adong nango apala otik pikiran ni si Jacob asa dibalos si Joseph akka hajahaton ni hahana najui. Alay buita ida sadatona na pinasaat ni si Jacob adorang moding ibana ima tona na mengupayahon asa hadami o tuak kaya nakone ido tona na pinasaat ni hanggane ha anggina itu si Joseph dia sa prom sa 10 pitu jadi martona manasira tu si Joseph ninna hata ni amat tatuhami tagasomate do bimana songonom madok kamu tu si Joseph sai marpamuati maroham di hajahaton di ha anggim dohot di dosa ni nasidai ay tung narwado binahin nasidai tu ho ope sai marpamuati maroham di hajahaton ni akan akoso ni debata ni amatay bohado rupanya manginang molo masa perselisihan manang tadok maju situasi ni keluarga ni si Jacob masa di keluarga ta atik do respon manang pabahenata mambay situasi gaya bilang para manang nageleked do rupani persoalan na adong gaya bilang belga sialani pakatayot ta neng manyak kita tiru somos si Jacob totong mahita gawe si buat dami dohot holong ni roha di bagasan keluarga ta ikoboy do hita gawe si buat dami unang gawe sa halak provokator hamanginang
si Yutok Kristus. Imahalak na olo gabi sira dohot sodang di portibion. Naso makkalomon perbadaan alay makkalomon hadamion. Ubah ini say totong mahita jala bisuk dohot pangurupion sian debata hita jalo ma. Totong may tajaro bisuk do pangurupion sian debata. Asa buhay hita tolak gabi si buat dami. Tumpi adong masa persoalan di keluarga ta. Molununga gabi si buat dami behita gabi tapatarida ma tapancarhon ma holong ni dewata. Tu na hubalik kita terlumu itu keluarga ta. Gabi pasu-pasu mehita di keluarga. Na padua na manginang manesa martibakon mabalos puso ni roha manang nadindam. Amanginan manesa marlapatan mai mangalupahon hasalaan jala memperlakukan jol mana marsala tuhita somo sahalak naso marsala. Gudangan do jol mana tung masay maul manesa hasalaan idungan terlumubi mamololung ngatung masayasit rohana alani pabahinan nai nang perupani si solhot na manang keluarga na mangido maaf tu ibana dang olo ibana manesa hasalaan na dipikiran ni ibana buah macarana balas dendam alay amanginang dang soni mono si Joseph dipilit ibana do manesa dosa matibakon patupaho mabalas puso ni roha manang bembalas dendam yakit jala dihapor si Joseph do tong na debata na patut manguhum sialani disadari ibana do naso patut ibana manguhumi haangginay ala diyakini ibana do namasay ima bagian sian sakap ni debata tahida do manginang dia saplalui roro haangginay mersinggang tunasida na poso mahami inna alay dang nagabiolo si Joseph memanfaatkan situasi gabe songot cara ni nasida membalas dendam menindas akan haang gini now alay diyakini ba na sakap ni depatari totua manginang molo hita ingok tiki disukun si Petrus ima Jesus taringot tu pigahali do manesa hasalan nidongan buhay may taida di Mateus bidyo 10 ayat 20 sada dot ayat 22 dungi dok si Petrus naman dok ibana Tuhan si tapigahali do si saokku salah ni dong aku na dok pakau pola do pituhali gabi di dok Jesus mati ibana dada pituhali do honokku tuho tung sitap 70 hali pitu do damang nenang na nyolongan di bagasan Kristus Yesus tutudang persoalan angka 3 hali na didok Jesus disi alay di patuduhod do ikon boy hita manesa hasalaan ni dongan jala ikor rade rohatta memaapon nasida nang pediasiti hita mono patupa pengampunan dang namarlapatan ni hita pasi tokon hasalaan ni halak manesa hasalaan manang mengampuni berarti na hita tilada ni do debata jala gebe perhitian ni debata mahita mangalihon holong dohot dami debata pesi saun na dodosat dohot hasalaat ta molo olo kita manesa hasalaan ni dohatta songon tangyang hatopatay siya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami hita hapor siyay jala taulah maya manginang napatuluhon sakap hasunangan do sakap ni dewata sakap hasunangan do sakap ni dewata
Damang denang na nilongan di bagasan Kristus Yesus, dijalo si Joseph do di bagasan haporos yaw na natubo, iya hacit na di ay ni si Joseph, na binayan niya hahana tu ibana, ima songo bagian siyan sakap ni bata, na mabahin ibana dakolas sekedar manisa hasalan ni hanay. Gabe di ida ibana masudi akana masa tu ibana, songon sada hadinggana tu dirina, tuha anggina dohot tu bangsona. Ubahin na dipatupay ni si Joseph ima dipapos rohani haang gini didok iba na dia 20 sada najat dunia tutu tahi ni rohamu na dok pakau alay na dinggad do hapatean ni dibahid debata patupaon songon na ni idamu na sadarion lao pangulo bangso na bulon ope unang mabiyar hamu au marmudo kamu dohot anak komunay. Porsia si tuturo si Josephi ngulu na adong dibaga sa sakap ni dibata na ding. Nampe iko makilala parir ni ngulu ibana di pardalan mek. Jala olo do ibana totong mangurupi. Huhut marmudu-muduhon ha ang ginay dohot akka yanak komunay. Jeremia 20 sia ayat 10 sada idok di si ainong nga takas suboto sakap akan ako sakapi taringot tuhamu minna Jehovah sakap hasonangan do tahi dada tuhamanguan asa au mangalingot tuhamu ujung nahina lumukom muna molo nunga di padakot debata ya sakap na ima sakap hasonangan dada hamaguat tuganup jol mana porsia tu ibana sialani iya manginang manang ahape namasa di ngulutak nang pe mabahin porsuk pakilalata bui doi dibahin debata tu hita asa gabi dalak kasunangat tu dirita nang tu humalik kita ubah ini unang malupa hita mamering nama sa siyan perspektif ni debata amang inang nani halongan di bagasan Kristus Yesus dison adong do sada harotas nabotar sada harotas nabotar ahado na di idahamu di harotason amang ina pamanat metabere tutu amang inang gudangan do ra madok titik warna biru nagiling do fokus ni amang inang ra holat tu titik na biru ngiro HP adong do bagian nabotar nobel ga nobida somos sada bukti doon ia jojota jol mamangida nama sasian pandangan negatif jojota jol mangereng fokus holat tu persoalan ni titik na birong nagilingin akin alay sudi arapan pandang mangida iban ikko totong do nyan amang inang hita porsiyay iya na totong do adok sakap di debata tu hita sa luhut na akan masa di ngulut unak ko la fokus di persoalan ni alay ida ma gudangan dolas ni roha do pangaramotio ni debata na nilihot tu hita boy do ha pursuhoni boy do ha parironi gabi sa dalan di bait debata gabe songo cara di bait debata asa marsunang-sunak kita di jumna asa gabe pasu-pasu kita asa gabe marguna kita dina humaliak kita tuhat tama mangaramoti kita tuhat tama mandungan kita amin martanya kita ali debata Jehovah na marhabang so di wijang moniati maali Tuhan totong ma ramoti hami di ganup per pakubasyon nami di ganup siulon nami parbisuki hamili Tuhan perguwi hami mangulaw na hatami Asima roham di kami Tuhan. Di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Mau diat imamang inang di parsaurat tatikyo mariti hatan di mata Tuhan masuk Tuhan mengaramoti kita salutna. Shalom horas.